Баршал тұрғызық сәлем, сіздермен бірге мен Эндерсон, және дұстар, бүгін біз сіздермен бірге Get Eaten деген ойынды Роблокстың ішінде ойнайтын боламыз. Яғни, достар, бұл ойынның мақсатында біз, в общем, үлкен гиганттарды тамақтандыратын боламыз. Яғни, осындай машинада айдаймызда оған тамақ беретін боламыз. Бізде мына жақтарда пицца бар, және де тауықтың аяғы бар, и және де осының желелері бар дейді, и және де содан кейін бізде мына жақтарда көп дегендей осындай заттар бар. В общем, давайте қазір біз ең басымен осы тауықтың етіне барайық. Давай отырып қарайық, мына тауықтың етіне тап қалай отырсам болады екен. Аха, былай отырамыз да, және де көріп тұрғандарыңызда ең басымен бізде мына жақтарда бірнеше уровеньдер кездестіріп тұратын болады. Яғни мынау бізде пойнттар берсін дейді, және де менде міндетті қанша пойнт, давай тексеріп жіберейік. Так, менде мына жақтарда 50 пойнт бар дейді достар, и және де егер де мен қазір бірнеше рет барсам, онда короче мен екінші уровеньді ашамын дейді. Так, 100 пойнт керек, пока мен оған дейін ең осындай тренировочный уровеньге бара аламын достар. Вообще давайте барайық тездетіп. Оу, вау. Так, окей, біз қазір артымен баратырық біреудің аузына, и және де ол бізді жеп қойды, жеп қойды. Так, давай отырайық, наяқы отырып алайық, отырып алайық, давай, давай, давай. И, так, стоп, мен что, туалетке кетіп қалдым ба? Так, походу мен туалетке секіріп кеткен сияқтым. Я, біздің нубикқа біз бана тамақ беріп жібердік, және де ол бізді чисто жеп қойды. В общем, достар, окей, бізде мына жақтарда 100 пойнтқа жалпы унлок жасауға болады дейді. Бірақ давайте қазір біз басқа тамақтарды да тексеріп қайтайық. Және де, достым, егер сен әлі лайкны баспасаң, тез етіп лайкны басып кет, арнамызға тіркел. Үлкен саған рахмет бізді қолдап жатырғандарыңызға, және де қызылша кнопкаға бас жібер, тіркелу деген санға, точнее кнопкаға, егер сен әлі баспасаң. Көп деген саған рахмет. Так, достар, в общем, біз пиццаға отырайық. Құдай бұйырса 100 мың көрерменге жетейік достар, и және де үлкен сіздерге тағы да рахмет. В общем, давай қазір біз пиццамен барамыз. А, пиццамен барамыз қазір біз, қараңыздар. Капец, мен ондайды, наверное, тек ондай Роблокста көретін шығарсың, осы пиццамен баратындарды. Яғни мәссаған, пиццам құлап қалды вообще. Лан, давай аузыңды ашып жібер, давай мен барайын саған. Так, ням-ням деп жатыр, короче, достар, біздің персонажымыз мына жаққа барады, және де туалетке қазір, я, қазір бір жерінен шығады да туалетке барады. Я, аха, все, біздің персонажымыз қоп-қоңыр болып кетті. Капец. Так, окей, бізде жеті 150 пойнт бар, және де біз мынау нубикке жалпы көп тамақ беріп отырдық. В общем, окей, мына жаққа тамақ бердік ал. Енді давайте қазір біз любой, например, мынау жүлеларға барайық. Давай жүлеге барып қайтайық. Давайте кеттік, жүлеге секірейік, және де мына екіншісіне барып қайтайық. Так, екіншісі бізде 100 пойнт тұрады дейді, және де давайте сатып алайық ал. Так, сатып алдым. Давай мына жүлелермен баратырық. Ааа, ё-май, барсай давай. Так, окей, окей, но что-то мына жүлелер что-то слишком Симс ба, что-то кралметр, я арен-арен баратыр, короче. Ладно, окей, окей, давай-давай, былай барам, секіріп. И және де біз мәкі бір адамның үшіне кіріп кеттік. Окей, мұны яқты... Ой, бай, но не тағы. Қойш. Окей, окей. Далгажданны жерге барайын деп жатырық. Және біз екінші уровеньге жеттік, достар. Жарайды, енді давай қазір біз келесіне барып қайтайық. Бұл бізде сағыз ба? Аха, сағыз да? Окей, достар, сағызға барып қайтайық ал. Так, Астапені, конечно, уровеньдердің өзінің смыслдары біртүрлі, я, конечно же, типа, қазір біз неге баратын боламыз, адамның кишечнигі неге қалай айтады. В общем, окей, так, мен қайтадан мына кісіге барайын деп жатырмын. Ой-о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 й, кімге баратырмын? Ааа, не шығарып жатырмын мынауын. Эй, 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 не шығарып жатыр құрсын, қойым. Так, но походу бар ғой, что-то бірдеме ұнатпай қалған сияқты ғой. Все, мына ішіне кіріп жатырмын. Так, блин, мен анау именно сағызымен бірге барғым келген жалпы бар ғой, но ол шықпай қалды. Ойбай, мен туалеттен мәссаған. Сонда біз туалеттен сыртынан шығып кеттік па, әлі қалай, не болып кетті, түсінбедім ғой. Окей, жақсы, көп айта бермек ол сөзді, мен бұл аздап енді шынымды айтсам, жиіркенішті болып естіледі олай айтсаң. Сондықтан окей, қазір біз осы хот-догпен баратын боламыз, және де қазір біз гигантқа тамақ беретін боламыз. В общем, давай қазір біз көкке барайық. Да, көк жаққа. Мен банадан бері сарға баратым. Давайте көк жаққа барып қайтайық. Бірақ мына жақта өзінің бір проблемалары бар ма? Бірдеме. Яғни
мен көккенбекке барым көте, бірақ айтайты сарға барып қайта берем, блин, мен артына еще мұнау, мұнау жүр. Окей, мен қалай барғанды даже түсінбей қалдым, ну, в общем, так, мен сосискам түсті тоже, надо ішіне, қош. Все, қазір біз, достар, тағы да поинттар жинап алып, анау 275 поинтқа тұратын порталды сатылып көргетін боламыз. В общем, окей, қазір бізде торт барын аяқтарда. Давай тортпен барайық. Ага, все-все, давай біз қазір көккенбекке баруға тұрсайық шынымде. Мен соған баруға тұрсын көліп тұр, бірақ бағандан бері бар алмай атырым осыған. Так, блин, давай-давай көккенбекке бар. О, хорош. Хорош, давай-давай көккенбекке. Көкке бар, сарға мес, тек сарға мес. Сарға мес, тек сарға барма. Сарға қалталай берет бардың. Таста құрсын. Так, эй, тортым не олып атыр? Қай жаққа бардым мен? Так, эй, болмайды олай. Ой, бай, все-таки анаяққа барып қайтты о тамағы. Ой, шылан, давай қазір біз көкті кездестірік. Нам барлығы сонда. Сол бір адамға барама. Понял, давай, лан, секрек ал. Так, все, жек қой бізді. Оу, звуктар шығарватыр, короче, және де, короче, давайте анаяққа барайық. Ой. Все. Үшінші өрвенге жетті, кстати, достар, және де давай, қазір біз келесін сатолып көрек. Және де ең күшті комментарий мұна аяқтарда тұр, оған сіз үшін сіздерге тек қана комментарий жазып жіберу керек, және де сол комментарий маған ұнап қалса, онда мен бұл видеоға шығаратын болам. Ол әртүрлі болуы мүмкін, күшті комментарий, видеоға қатысты лучше рекомендуется. Сондай комментарийлер, в общем, осы жаққа шығатын болады. Тез, кеттік. Гоу! Итак, достар, біз бана тортта айдадық, енді давай такода айдайық. Тако, чё там? Давай біз енді мана уровенге барып қайтайық ал. Бол уровен бізде 275 поинт тұрады, және де опана! Окей, қазір біз такомен айдайтын боламыз. Оу! Воу-воу-воу, давай-давай, тез-тез-тез-тез-тез секреміз, және де, достар, сіздерге Роблокс ұнаса, комментарий жазып жіберіңіздер, тағы да жалғасын күткілеріңіз келсе, бірақ мен ойымша осындай ойындар көбісінен айтып сияқты, шо за ойын дейсің да, біз смысл жоқ енді бұл ойынның, енді шынды айтсам, бірақ, почему бы нет, біз смысл жоқ ойындар ойнаған ұнатамыз ғой енді дейсің, так, окей, біз, короче, бізді бір, о, давай, тако, блин, такодың ішіне, такомен бірге түсін көлді жалпы анан ішінде. Ой, бай. Окей, неше поинт алдық? 100 поинт алдық. Хорошо, достар, өте керемет. Так, ладно, бізде мұна яқтырды. Мұна яқтырды төменде еще скорость көрсетіп тұрды. Аха, хорошо. Ладно, мен енді мұна виноградта барған жоқ. Давай виноградның ішіне барайық. Давайте. Так, виноград, все. Кеттік ал, виноград енді тез жүреді сияқты мен ойымша, және де бұл адамдар енді қалай зымбат қарны аш сияқты. Мұнда фул деп жазып тұр, қойш, мына гиганттың қарны уже ашпайтын сияқты, я банаға фул деп тұрған. Вот именно хангри деп тұрғандар енді, по-моему, қарны ашып тұрған сияқты. В общем, жақсы, давай ішіне кірейік ал. Давай, ашып тұр аузыңда, ашып тұр. Давай, на жақты қайтайық. Жоқ, мен барай деп едім, мынаның ішіне мынамен бірге. Так, но не шоколадтар. Окей, бізде неше поинт? 235 поинт шықты. Давай қазір біз машинамен барып қайтайық. Так, сен машина жейсің ба? Так, давайте я шынымде оған машина алып барып көрейікші. Еще машинамен ол жейді ме екен машинаны или жемей ме екен? Давай сен қазір біз оған тексертіп қарайық. Так, аха, давай біз машинаны қазір жегіздіреміз оған. Окей, баратыр. Че там, қандай реакция болады екен ода, қазір машинаны көрсе. Машинаны жеп қоя береді сияқты олай, бірақ бар ғой, бәрібір дейсің ғой. Все, даже до того ашып жіберген ғой. Давай, че там деп отырған сияқты, походу. Так, давай, машинамен бірге барайық ішіне. Бірінші рет деймін тамақпен или қалай машинамен бірге бардық. Мынаның ішіне түстік. Және де, давай қазір біз енді тағы да азап ойнап қайтайық, және 500 поинтқа ашып жіберейік ал. Өзіміздің банағы тамақтарымызды ма, или қалай. В общем, жеті еще тағы да қалған нәрселер бар екен. Блин, реально күшті екен, жалпыдан барын ашып алу керек жалпы. Ну, ладно, в общем, окей, көре жатармыз оны. Сіздерге масақ, әрине, достар, комментарий жазып жіберіңіздер осы Роблокс, және де давай мысалы мынау машинаға кіріп қайтайық. Так, хотя жоқ, мынау машина емес, давай автобуспен барайықшы. Автобуспен қазір явно қызық болады сияқты, мен ойымша. Давай, автобус күші сияқты. Так, эй, қалай мінетін автобусқа енді тек? Аха. О, все, мініге болады екен, все, мен автобустамын. Че там?
Қалайсың? Автобус шейсің? Автобус шейсің дер ма? Давай. Аха, қазір біз көре жатармыз. О, нан дрифті страшны кем бар, қой? Мұқты о, нан дрифті. Блин, нам им даже вот баралам бекем мен нормально, на нынешне. Потому что, походу, ұшпырет сияқты ом, нау, барьерлардан. Ал білмедім, ал көре жатармыз, ал. Мұна арқылы барған кайф, ну, күшті көне ашыным, деді ұстар. Чисто былай барат-барат-баратта. Вообще, обзоры бәрі күшті көрініп тұрна. Жима дешіш на вообще. А, ну жәләп-жәләп живатыр. Жәләп житкейм нау бізді. Хош, жәләп-жәләп живатыр дейсім ғо. Йома, а, мүдет еші Соник кеатыр еші. Ой, бай, автобус бәрін жейтін нар гиганттар. А, нарға походу бәрі өр сияқты үшінім де. Окей, давай біреуіне отыра салайық. Енде, давай үшіне кірейг ал. Так. 435 поинт жиналды бізде. Давай тағы да аздап жинайық қайтайық. Сәнде судан кейін біз мұнаяқтарда тағы да басқа уровеньді ашпай қарайтын боламыз. В общем, окей, бізде мұнаяқтарда о, гоночный машина бар екен. Давай гоночный машинаға айдап қазек. Так, бұл енді, конечно, бізде тез жүгіреді. Тез жүретін сияқты. Және де, давай лучше бір осы чуақ бар керек. Ол, а, фул деп тұрға. Так, а, окей. Окей, бұның қарны толық яшынымде. Давай, мұнда басқасына барып қайтайық. Мұнар дрифттар енді мұқты үшінді айтсам, достар. Так, дрифту еттейм бі? Так, арттарынан вот шығы батыр қо. Так. Так, аха, давай, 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 тез, тез, тез. Че там саң гоночный машина аппаратыр? Гигант. Жия аласын ба? Оған бәрі өзіяқ толдатау автобус шеген адам дейм ба? Так. Че оған? Гоночный машины жоқ қой оған. Оппынай оға жалпы. Қалай олысында нені жоқ қой атын? Оппынай жалпы оған. О, гоночный машина, ән как... Семшке қысап шақып сайтын жар, наверно. Автобус жеген адам. Білмейм ол. Так, окей, бізде мұнаяқтарда нормал сайз, және де кішкентай сайз деп тұркен. Окей, жо, маған, по сути, достар, мұнаяқтарда такой... Үлкен рост деген сияқты нәрселер керек емес. Яғни, давайте қазір біз басқа аяқтар тексеріп шығайық. Мұнаяқта бізде 500 поинт жиналды. Я, так, 500 поинт ашу үшін мұнаяққа барымыз керек бізді. Окей, давай, окей, барып қайтайық мұнаяқтарға. Давай мен қазір өзімнің нататын пиццамның үстіне барып қайтайын. Давай пицца барайық. Давай тезеді, пиццаға барайық. Ол еші дрифті де қатты не емес. Потому что машиналар дрифттар шыны меде мощный кем бар ғой. Сол, я. А, 900 поинт керек пене. Хош. Мен ойласам 500 деп. Йо-май-йо, 900 поинт керек дейді ғой. Болмайды ғой, болмайды ғой, бұлай. Ана чувак тоже қарны ашып отқан сияқты. Ана бананы Нубикке беру керек, яғни оның қарны толық емес сияқты. Яғни ол үші оңай, я оған беру. Мұнаяққа былай жүресің, былай-былай беру атасың. Айо-майо. Так, давай тезе сүйіріп қайтайық, мұнаяқтыра, достар. Және де, давай! Тез! Наны ішіне кіреміз қазір біз. Окей, 635 поинт жиналды бізде, достар. В общем, давай қазір біз Нубикке барып қайтайық. Нубикті тоже, по-моему, мұнаяқтарда қарны ашып тұрған сияқты. Окей, давай мына машинаның ішіне кірейік. Так, қазір біз мына машинада кіреміз де, және де осының ішіне кіретін боламыз. В общем, окей, давай. Аха, біреу, екеу, үшеу, төртеу. Окей, так. Мінеміз, дрифті мұқты кен бұл машинаның. Давай, ашып тұр аузыңды, ашып тұр. Қазір сен машина жоқ қоясың. Давай, Нубикке ол даже, наверное, күшті шығар, машина жоқ қойған. Окей, нан үшіне түсеміз. Бірінші адамдармен бірге түсетін болдық қой дейсін. Үш адам болды ма жоқ та? Хош. Неше поинт жинадық біз? 10 поинт жинадық. Окей, бұл енді, конечно же, аз шынымде, потому что анау жақтарда бізге, по-моему, побольше берген сияқты қателеспесем. Но, в общем, ладно. Наверное, достар, мен осыдан осы бөлімді аяқтайтын шығармын. Егер сіздерге бұл видеоны сайрине лайкына басқыз және де арнамызға тіркел. Сіздермен бола мен Эндерсон. Көптеген рахмет бізді қолды жатырғандырыңызға. Құдай бұйырса 100 000 көрмеге жетейік. Үлкен сіздерге рахмет. Ал енші сіздермен бола мен Эндерсон. Қорсауыңыздар.